Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Anŭn ta ƀuh ră anai kơmơi kiăng mơtă đĭ kơ ană ƀuôn sang plơi pla ta kơmơi hmâo črông sai tăm brơi. Dah ih lăng video hrơi anai ih ƀuh laih kơ bruă kơ tơlơi ƀuôn sang Đêga ta yua hiư̆m pă sui thun jun blan laih. Anŭn tơlơi sui thun jun blan anŭn kâo pơhmutu lu wơ̆t. Kơ ană ƀuôn sang ta lĕ anŭn anai ñu đa lu mơnuih hluh, ƀiă mơnuih ka ƀu thâo krăn. Tơlơi anŭn tơlơi hơdip ană ƀu jring jrai đe pơhna tơlơi mơ̆ng đưm đă rơhlâo tơdŏ hơbĭt đuč ta ƀu thâo đuaĭ pơtih đuaĭ pơnai ôh. Anŭn yơh bưp sa blư̆ tơlơi rơngot kơnap mơtam hiư̆m pă. Ur čŏk hia mơtam yơh. Samơ̆ bưp tơlơi mơak mơtam mă wơr bĭt abih bang tơlơi čŏk hia mơ̆n wa. Yua kơ lĕ, yua dah ta ƀu thâo krăn ôh. Kơ ta hiư̆m pă lĕ jing. Lu mơnuih ră anai, hmư̆ ră lĕ ta đaŏ, ta đaŏ tui Yuan, ih ƀuh Yuan ñu ngă anai. Yuan ñu kiăng lŏm abih bang kơ ană ƀuôn sang Đêga ta. Samơ̆ ta ƀuh mơ̆ tơlơi anŭn, anai ñu ƀu djơ̆ hơčô kâo ƀuh, ƀu djơ̆ hơčô kơ pul mă bruă Jrai New Free anai ƀuh. Lu mơnuih thâo met wa. Samơ̆ yua hăng tơlơi đing. Mơsĕ anŭn mơ̆ kơmơi kiăng tlaih čun tơlơi ruă ruê. Kơ ană čar kơmar, ană ƀuôn sang Đêga ta anai lĕ, ta ƀuh pơñen thâo klă. Yua hơget, yua dah tơlơi hơdip kơ ta pô lĕ, ta pơmĭn kơ arăng đôč yơh. Ta pô ta ƀu nao ôh. Pap ñe met wa, đa, đa, mik anai đa, đa, đa hŏ. Pŏk lĕ mik dŏ. Anai, Jrai New Free anai lu tơlơi kơƀah yơh ƀuôn sang. Anai đa hă anai ñu. Đa ƀu, ƀu đa ƀu lĕ lĕ met wa. Yua mơsĕ anŭn mơ̆ kơ tơlơi mơi mơtă mơtăn, kơ tơlơi ayŏng adơi ƀuôn sang Đêga ta lĕ. Yua hiư̆m pă mơ̆ng rơnŭk đưm laih. Ta ka ƀu ngă, ka ƀu pơdah lơi. Yua hiư̆m pă. Ta pơdah, pơdah mơ̆ng tơlơi hơgŏm đôč. Ta ruê, ruê mơ̆ng tơlơi pơdŏ. Huĭ arăng thâo, huĭ arăng ƀuh. Anŭn anai ta dŏ djă nao kơnuih anŭn yơh ră anai. Ta pơdjai kơ ană ƀuôn sang ta nanao anŭn yơh. Yua dah Yuan lĕ ñu ta hơdip hăng ñu ih ƀuh. Ñu ƀu huĭ ôh dŏ ih pơdŏp. Ñu ƀu huĭ ôh ih ngă kơsong ngă kơtang hơjăn. Ñu huĭ ih ur ñu huĭ. Ih djă tơlŏ djă kê ih čăm biêng ñu lĕ. Ñu ƀu huĭ ih ôh. Djă phao ñu kăn huĭ lắm. Ră anai ñu huĭ anŭn tơlơi ta ur anai ñu huĭ ră anai. Yua hơget kơmơi kiăng lĕ tui anŭn lĕ. Yua dah ih ƀuh djăp čar hơnai lĕ, arăng rŭng hăng tơlơi ur krao. Mơdah anŭn kah, anŭn čar gah ƀuh. Tơdah ñu djă phao, djă phao anŭn lĕ, tơlơi anŭn lĕ. Gleh mơ̆, yua hơget gleh. Ta ană ƀuôn sang ta ƀiă met wa. Anŭn tơlơi mơi kiăng ruă ruê anŭn lĕ, mơi ƀuh lŏm ta, kơ ayŏng adơi ƀuôn sang Đêga ta lĕ ruă ruê. Lŏm mơnuih thâo khăp, lŏm mơnuih thâo čang. Tăp năng ruă ruê kơ ruă ruê, ruê kơ tơlơi anai lĕ. Ta ruê hăng tơlơi hiư̆m pă. Thâo čang thâo khăp anŭn yơh. Tơlơi đaŏ ta tơčruk lian mơ̆. Yua lu mơnuih, ƀuh mơi ƀu kiăng hăng nao pơdah bruă Yuan ôh. Mơi dih, mơi nao hăng Mi mơi dih. Mơi nao hăng Prăng mơi dih. Mơi nao pơdah ƀơi Prăng, pơdah ƀơi Mi, mơi ƀu pơdah ƀơi bruă Yuan thâo ôh ñu lĕ. Mơsĕ tui anŭn mơ̆ ayŏng adơi ƀuôn sang. Kâo hmâo mă ayŏng adơi plơi pla ta mơ̆, tơlơi đuaĭ kơdŏp sui thun laih. Anŭn lu ană ƀuôn sang ta čŏk hia. Pơ ta ƀu pơrơjah hăng Yuan ôh, ta nao pơrơjah hăng Mi, pơrơjah hăng Prăng, hiư̆m pă ta lăng găl met wa. Tơlơi anŭn ta ƀuh rĭm čô ta, ta ƀu găl ôh. Yua hơget ƀu găl lĕ. Mi ta hmâo tơlơi soh hăng ta ôh, Prăng ta ƀuh tơlơi soh hăng ta ôh. Yuan mă lŏn ta, Yuan prai ta. Ta hăng Yuan yơh. Pơkơdơ̆ng hăng Yuan, blah hăng Yuan. Anŭn kah Mi Prăng lĕ ñu phat kơđi. Ñu tlaih brơi kơđi yơh. Pơ ñu tlaih brơi kơđi hiư̆m pă, hiư̆m pă hmâo, tơbiă mơ̆n anŭn. Tơbiă mơ̆ng ta pô, ta ur. Ta čŏk, ta hia. Tui kâo hmư̆, phrâo ƀing gŏp ta mơ̆, ƀing dŏ anih Canada, lĕ lu gŏp ta mơkăn dơ̆ng ƀing nao truh pơ Mi dih. Met wa. Dŏ ƀơi anih čưh Campuchia. Anŭn ñu ruă rơwe ƀing UN kiăng kơ tơ ñu tăm ih lĕ. Ñu lĕ yua ƀing Jrai gih ƀu thâo gum gôp, tơdah gum gôp jal ih lĕ kiăng. Liên Hợp Quốc lĕ ñu mă đuaĭ ta pia kiăng truh čar rơngiao dih, ñu kiăng ta mă bruă. Samơ̆ hiư̆m pă ta mă bruă mơ̆, ta hmâo mă bruă ôh. Ta mă bruă kơ ta pô đôč, hmâo mă bruă ană ƀôn sang ôh. Anŭn yơh ră anai lĕ, ta ră anai abih bang ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta lĕ yua kơƀah tơlơi luă gŭ mĕt wa. Pô dih lĕ pô dih djơ̆. Pô dih lĕ pô dih thâo. Anŭn Yuan ñu hŏk kơdŏk tăm ih, hơnai kơt Yuan ñu ngă thâo mơ̆. Yuan ñu mŭt djăp pôl tăm ih ñu ngă lợi dụng hơnai. Ñu hmâo nao lu ôh. Ñu nao hơčâo đôč. Ñu lĕ ñu nhân quyền mơ̆, ñu lĕ ñu tôn giáo mơ̆ ñu. Tăp năng ñu hil cộng sản tăng tết mơ̆ ñu lĕ. Samơ̆ bruă ñu amăng lăm ih tơƀuh. Mơnuih ta mĕt wa. Mơnuih dang mơnuih ih ƀu thâo krăn ôh. Ñu hiam ñu sat ih ƀu thâo ôh. Či ƀu ih thâo mĕt wa ană tring. Mơnuih ta lĕ ih thâo ñu kơ bruă ñu ngă dih ih thâo. Bruă ñu pơhiăp dih ih thâo. Tăp năng bruă ñu pơhiăp, ñu pha ñu ngă pha ih ƀuh yơh. Anŭn ta tơdlăng mơnuih anŭn ƀuh ih lăng mơnuih ñu hiam rơkơi klă pô lah. Sơkơi anai djơ̆ tăm ih ai ñu. Ñu anai mục sư ñu čơt nao djơ̆. Ih anai hmư̆ pơhiăp ñu ih lăng bruă ñu ngă ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn mơ̆ mơsĕ mơ̆ kơ ayŏng adơi ƀôn sang Dega ta. Lu mơnuih. Samơ̆ ƀiă mơnuih đôč thâo krăn kơ ñu pô hlơi ñu jing. Tơlơi anŭn mơ̆ mơi mơtă mơtăn lĕ ruă rơwe lĕ kiăng abih bang tôm klôm ayŏng adơi mĕt wa khŏm đôn ƀôn sang anih tơjĕ. Gơmơi lu cộng sản kơnuk kơna wơ̆t ƀing ană ƀôn sang Dega ta mơ̆ ñu hil mơ̆ gơmơi. Anŭn ta ih thâo mơ̆ ñu hil gơmơi, či ƀu ñu hil mĕt wa. Mơi kăn huă asơi ñu, kăn mă prăk ñu, kăn ƀơ̆ng mơnơ̆ng ñu mơ̆, samơ̆ ñu hil gơmơi. Ñu hil gơmơi mơdah đĭ bruă Yuan ñu lĕ, ta đaŏ ta ƀu dưi pơdah ôh ñu lĕ. Brơi Ơi Adai ñu lĕ, mă bruă. Ƀing đaŏ tăm ih anŭn. Tăp năng hiăp tăm pô khăn kăn khĭn hiăp ôh, ñu lĕ ƀu mơi mơ̆ ngă chính trị, mơ̆ ngă tôn giáo mơ̆ dih. Mơi đaŏ đôč. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơdah ta nao pơgăl hăng ñu kơ tŭ yua mĕt wa. Ñu pô ñu thâo mơ̆ kơ tơlơi đaŏ ñu hlơi biă. Tơlơi đaŏ ñu đaŏ yua kơ găt, ñu đaŏ yua kơ bơngăt hăng ƀu đaŏ yua kơ asar. Anŭn tơdah ta găn kơ ñu tăk tơngăk tăm ih ñu ƀuah ñu hil tăm ih kơ ta kŭt hiăp ta dah. Yua anŭn yơh tơlơi anai gơmơi kiăng mơtă mơtăn, tơlơi ruă rơwe, mơdah mơđung pơ ayŏng adơi mĕt wa. Plơi pla ta brơi ta thâo krăn. Ta đaŏ. Hiam mơ̆ng asar brơi ñu truh pơ bơngăt. Ƀu djơ̆ ih lĕ kơ hiam bơngăt asar kâo ƀu hiam mơ̆. Ih pŏk, ih rah pơjeh ƀơi ih kơ pŏk pơjeh anŭn. Djơ̆ mơ̆ ih rah boh pơjeh pơdai lĕ ih nao pĕ boh trŏng. Mơ̆. Yua anŭn wơ̆t kâo, wơ̆t ih abih bang tar ƀar lŏn ala anai brơi ta thâo bĕ. Ta pô ră anai hiư̆m pă. Hơnai kơ ƀuh anai lĕ djăp anih hơnai, pơ Mi tŭ, pơ Việt Nam tŭ, pơ kơtưn hơnai mục sư yơh. Mục sư anŭn kơt, mục sư kiăng kơ hmâo ƀăng, kiăng hmâo ƀăng kơt, kiăng kơ hmâo mă bruă prăk. Yuan brơi laih. Ih ƀuh yơh. Samơ̆ tơlơi hrăm, ih ƀuh hrăm Yuan, đa hrăm bruă anai, đa hrăm bruă adih, ñu lĕ ñu thâo, ƀu djơ̆ hrăm Yuan kĭt kơ ñu brơi ih hrăm tơlơi rơgao kơ anŭn, mơ̆. Tơdah ih ngă rơgao kơ tơlơi ñu ƀu brơi anŭn lĕ hiư̆m pă. Ñu mă krư̆ ih. Tơ anŭn pă anih lŏn čar Việt Nam adih dih. Yua dah tar ƀar lŏn ala ră anai lĕ, kơnơ̆ng hăng tơlơi đaŏ ñu, ñu dưi mplư ană ƀôn sang ta, Dega ta. Tơdah ñu nao mơ̆ng tơlơi ƀlŏr, tơlơi plư, ñu ƀu ƀơ̆ng tơlơi plư, ñu ană ƀôn sang ta lĕ, ƀu lĕ luh ñu ôh. Anŭn điểm yếu ană ƀôn sang Dega ta hơnai lĕ ñu plư mơ̆ng tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ ƀu dưi ngă bruă kơđi čar. Tơlơi đaŏ kăn dưi mă bruă dua čô khua lơi. Ih ƀuh. Samơ̆ brơi ta pơñen mơ̆ng dơlăm abih bang bruă hơdră anai yơh ƀôn sang. Hiư̆m pă mă bruă dua čô khua. Laih dơ̆ng tơlơi đaŏ, arăng taih meng hnuă ih pah brơi mơ̆ meng iâu dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Anŭn ih mă bĕ tơlơi pơhiăp anŭn laih dơ̆ng ih dưm kơ ih pô, ƀơi lŏn ala, sang anŏ ih pô, mŏ ană ih pô. Arăng mă hĭ lŏn ih. Arăng taih hĭ ană ƀiă ih, taih hĭ bơnai ih hiư̆m pă. Arăng taih ană hơčô ih brơi hơčô dơ̆ng anŭn hă. Anŭn tơlơi pơhiăp Ơi Adai ñu dơlăm met wa. Abih bang. Ta pơñen klă kah. Ih lăng tơlơi hiăp pơhmutu kơ Yêsu lĕ ơi Nikôđem. Ñu hiăp tơpă hă ƀôdah ñu hiăp kuang glai. Anŭn brơi ta ih thâo met wa. Ñu lĕ Nikôđem kơ tha laih tơpŭk mơ̆ kâo ih khŏm tơkeng kơ phrâo. Ta pơmĭn lĕ ta tui ơi Nikôđem ñu lĕ klă anăm yơh. Ơ anai ñu lĕ. Hiư̆m pă lĕ kâo tha laih ñu kâo tui mŭt kơ lŏn tian amĭ kâo lĕ. Anŭn yơh. Ih ƀuh. Djơ̆ mơ̆ Khua Yêsu ñu lĕ anai ñu lĕ ih plih yơh pran jua ih lui bĕ. Ñu pai ih lui bĕ ƀơ̆ng ngăn, ih lui bĕ ngă sat kơ arăng. Dah ñu lĕ anŭn kơ tơpă anăm yơh. Samơ̆ ñu hiăp mơ̆ng abih bang pơhiăp Ơi Adai ñu hiăp pơhmutu sa đôč. Samơ̆ tơdah ih thâo yua. Ih hmâo tơlơi mơyun, ih kơjăp pran jua ih ƀu huĭ ôh. Wơ̆t ih kơdŏ mơ̆ng hlung dơlăm, wơ̆t ih bưp tơlơi tơnap rŭng lu ih kăn huĭ ôh. Tơlơi truh ih lu, ih ƀu huĭ. Yua kơ ih ƀu huĭ. Yua ih kơjăp laih. Yua anŭn kơ mơi mơtă ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ta lĕ wă anih lŏn čar tơpơngư ta dih anai lĕ. Yuan plư tơlơi đaŏ sĭ anai. Đaŏ anet ñu plư đaŏ anet, đaŏ prŏng plư đaŏ prŏng. Abih bang ñu plư tôm klôm tăm yơh. Samơ̆ ñu plư ană ƀôn sang ƀuh kâo djơ̆ lah ñu lĕ lah. Djơ̆ mơ̆ ñu yua pơhiăp Ơi Adai hmâo soh ôh. Samơ̆ tơ bruă ñu ngă dih met wa ah. Ñu mă pơhiăp anăm mĭn ôh lĕ yang sat ñu hmâo đaŏ, yang sat ñu đaŏ Ơi Adai. Ñu thâo krăn pơhiăp Ơi Adai. Ñu thâo mơyang. Samơ̆ lĕ ñu ƀu ngă tui ôh. Ñu kiăng abih bang ană ƀôn sang mơnuih tar ƀar lŏn ala anai tui gưt kơ ñu lĕ luh mơsĕ ñu mơ̆n. Anŭn met wa. Anăm pơmĭn lĕ ƀuh kâo đaŏ lah kâo lui abih bang kâo đaŏ lah kâo mă hmâo. Đaŏ lĕ mơ̆n đaŏ, đaŏ ih ngă tui, đaŏ anŭn tơlơi gleh mơ̆n. Yua kơ lĕ, ih ƀu thâo krăn ôh tơlơi đaŏ hiư̆m pă ñu. Ƀing ta khŏm hrăm hrŏm hơbĭt, lui kơsem dlăng lăng. Dlăng yơh mă mơ̆ng hră Tân Ước, hră Cựu Ước anai, ih dlăng. Hră phŭn dơ̆ng, lăng hră tơlơi pơgop phrâo. Hiư̆m pă ñu pơhrăm ta pô, anŭn ta ƀuh yơh. Yua dah mơnuih ta hơdip lŏn ala, hơdip ƀơi lŏn ala, hơdip thâo ƀơ̆ng huă anai, hơdip thâo mơñum ia anai, hơdip thâo rơngot hning anai, lŏm ta hơdip. Pơ tơdah ih kâo ƀu kiăng ôh, kâo sa đaŏ đôč. Pơ lŏn ala ih, pơ hma pơdai ih, pă ih mă ƀơ̆ng. Yua dah Ơi Adai ñu hmâo lĕ mơ̆n. Rah kah ih hmâo mă ih ƀơ̆ng. Ih ƀu hmâo rah ih hmâo ƀơ̆ng. Tơlơi anŭn mơi hmư̆ ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ pơneč pơƀuah. Tuh pô tơlơi hơnai ta kâo ƀuh hơnai lĕ wơ̆t pơ Mi tŭ, wơ̆t pơ Thái tŭ, wơ̆t pơ Việt Nam tŭ mơ̆n hơnai. Mă pơhiăp Ơi Adai blah pơhiăp Ơi Adai sel đôč yơh hơnai. Yua hơget lĕ? Ñu yua ñu lăng pơhiăp Ơi Adai mơsĕ ngor đôč yơh. Rơmô nao lŏn eo kơbao nao lŏn hnuă tam yơh anai. Ông nội gà bà nội vịt. Ƀuh yơh. Yua hơget lĕ? Ñu hrăm ƀu djơ̆ hrăm pơhiăp Ơi Adai phŭn brơi ôh, pơhiăp Ơi Adai lĕ ñu blah. Jah yang sat yua yơh kiăng ta pơblah ta pô. Đưm đă ta hlâo ta djă phao kơtuang ta blah pơdlê, blah pơčư̆, blah pơia. Ră anai yơh ƀơi ta blah, ta blah mơ̆ng tơlơi pơmĭn, blah mơ̆ng tơlơi hiăp ta pô. Mơ̆ng anŭn hiư̆m pă, kơnuk kơna cộng sản ñu hŏk ai poh tơngan tam yơh. Anai yơh rơmut sang. Mơsĕ anŭn mơ̆ng mông anai hlăm čih mông, ayŏng adơi plơi pla khăp ing, djơ̆ kơ mơi ruă ruê, ƀuah abih bang ană ƀôn sang ôh, mơi ƀuah hlơi pô mă bruă Ơi Adai ƀu thâo hluh ôh. Hlơi mă bruă kơ ƀôn sang thâo khăp ană plơi pla ñu ƀu thâo krăn ôh kơ ñu pô hlơi jing. Yua anŭn ñu ngă ayăt tơ̆ng ta pô. Mông anai Jrai New Free bơni abih bang, tơdah ƀing ih hmư̆ mơi ruă ruê ka ƀu tŭm nŭm, lĕ ka ƀu găl ôh, lĕ kâo khăp pap, tar ƀar anih ta ƀar plơi, ih sem lăng, lĕ ƀing ih pơkah pha lu, tơlơi pơhing anai, brơi ană ƀôn sang pơthâo, ƀuh pơñen klă, tơlơi đaŏ mơ̆ng pă kơbiă anai. Tơlơi đaŏ ta đaŏ bơngăt hă, pơ ta đaŏ kơ asar ta anai. Tơdah lĕ đaŏ bơngăt, tăm anai ta ƀu kiăng ƀơ̆ng huă ôh, ta kăn kiăng ngă hmua lơi. Anŭn yơh ƀĭt ƀă. Tui kâo pô, tơpul mơi ƀuh anai lĕ, hơdră anai lĕ. Kơ hiam mơ̆ng asar mơ̆n kơ truh bơngăt. Anăm lĕ ôh hiam bơngăt ñu truh pơ asar mơ̆n ôh. Yua dah pơ asar anai lĕ thâo ƀơ̆ng huă anai, thâo mơñum ƀơ̆ng anai, thâo đuaĭ hyu, thâo mă mă bruă anai. Lŏm ta tơlơi mơ̆ng asar anai, tleh yơh. Ih dŏ mơ̆ng sang, tui đuaĭ čar tui kơ mơi dŏ čar arăng tui ayŏng adơi plơi pla dŏ pơ Mi dih. Pơdah ƀu mă bruă, ƀu prăk kơ tla sang. Tơdah ta lĕ ôh kâo đaŏ, kơ dŏ đaŏ yơh, hmâo mơ̆ arăng bia ta, hmâo. Yua dah hơnai Ơi Adai ñu brơi laih, ta thâo laih. Mơnuih dang mơnuih, yua hơget ñu khăp pap mă mơnuih lŏn ala tơ ñu brơi rai ană ñu Yêsu Krist trŭn pơ ala. Djai pơ ala brơi kơ ta laih. Laih tơ ñu glaĭ pơ adih hiư̆m pă ñu lĕ, djơ̆ ñu lĕ, ñu lĕ, gih tơgơ̆n yơh. Anŭn ƀơ̆ng huă, kâo či brơi tơlơi mơyun gih ƀu kiăng mă bruă hmâo, hmâo. Ñu đĭ glaĭ, ñu čơhrai glaĭ yang pơkăt hiam, tŭ rĭm čô mơnuih. Ih ƀuh. Laih dơ̆ng ñu ƀuăn trŭn tal dua dơ̆ng. Ih ƀuh. Mông anŭn ta ka ƀu thâo thŭn pă blan ƀơi. Samơ̆ ră anai brơi ñu yang pơkăt hiam dŏ mơ̆ng ta laih. Mơnuih dang mơnuih, mơkra dang mơnuih, mơtlaih dang mơnuih ră anai. Anŭn Jrai New Free mơčih bơni abih bang ƀing ƀă ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ih.